Abantu bakuthi baphila ubomi obugqwayibe obungagenyisi imathe kwezi ziphaluka zilapha ngaseKapa. Zininzi indawo kodwa ukubalula nje ibenye zibe mbini kwaLanga eCawa Kwesiporo ePhilippi kwindawo ekuthiwa kuseYadini. Abantu baphila indlela engagenyisi imathe. Abantu abahlala ecaleni kwesiporo kwaLanga abanamanzi osela, uhlamba impahla, upheka, uvasa umzimba, inkunkuma iqokelelwa, abantwana abanandawo zokudlala, abantu abadala banamandla wokusuka ezindlini ukuyotsho kwaLanga esitishini ukuyokha amanzi, uzibuza uba umntana umkhulisa njani phantsi kwezi meko. Kulindeleke ukuba kunyaka ozayo sibeke u-ex wethu sivote. Bantu bakuthi your vote is your voice. Kuseyadini ePhilippi apha ezikhoyo inkonzo uquka amabhakethi amanzi azanelanga, inkunkuma nalapha ithathu. Isipolisa asixhaphakanga ukungena apha kuba indlela zingekho umgangathweni, akukho mbane, nto leyo ibangela ubundlobongela buqatsele. Oniphathele inqaku Sandiso Phaliso ePhilippi ngaseKapa.